الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li donn nou lasinserite e ki li protez nou kont lipokrizi e lostantasion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans e donn nou enn konesans ki profitab, e li protez nou kont enn konesans ki pa pou profit nou, ni dan sa dunya la, ni dan axirat. Nou finn ariv 50em hadith e dernie hadith. 50em e dernie hadith. Touzour, nou lir hadith la, answit nou get bann explikasion ki ena pou done dan sa hadith la. عن عبد الله بن بسر قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل. Abdullah bin Busr radiyallahu anhu, li dir ki enn om, enn personn finn vinn kot Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا. Li finn dir, sa personn la finn dir: O Mesaze d'Allah, bann kiksoz ki preskrir par Lislam, li boukou lor nou. Alor, indik mwa enn kiksoz ki nou pou atas nou avek sa, e sa li pou sifi pou nou. Indik nou enn kiksoz ki nou pou atas nou avek sa, e sa li pou sifi pou nou. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li: ki to lalang li res touletan imid avek le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith raporte par Imam Ahmad ibn Hanbal dan so Musnad. Alor, sa hadith la, enn hadith ki li kourt, me ena enn konsey presie de lapar de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Premierman, sa sahabi la, Abdullah bin Busr, enn sahabi ki finn viv tre longman, li finn mor a enn laz avanse, e li ti al res dan Lasiri. Li finn raport kelke hadith depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e li ti ena de frer ki ti sahabi parey kouma limem, finn trouv Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn anbras Lislam, e so papa osi finn anbras Lislam e finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, li e so de frer e so papa, sete bann sahaba. Alor, nou pena gran soz pou dir konsernan bann detay biografik de Abdullah bin Busr. Alor, sa sahabi la, li pe raporte, li dir ki enn personn finn vinn kot Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir: Ya Rasulullah, bann kiksoz ki preskrir par Lislam, shara'i'ul Islam, li boukou pou nou. Alor, donn nou enn aksion ki nou kapav atas nou avek sa aksion la fortman. Alor, seki nou trouve isi, kan li pe dir Lislam, so bann shara'i', bann kiksoz ki li preskrir, li boukou. Par exanp, kan enn dimoun li gete bann diferan swalat ki ena, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, swalatud duha, bann sunna ki li fer, bann rawatib, kouma nou dir, avan bann namaz faraz e apre bann namaz faraz, bann sunna muakkada e ghair muakkada, bann soura ki Leprofet ti pe lir, e bann azkar ki li ti pe fer, tou bann aksion, lasarite, ed dimoun ki dan difikilte, al swiv janaza, fer namaz janaza, atenn, anter lemor. Tou sa bann aksion la, ena boukou, boukou aksion ki Lislam finn preskrir. Alor, sahabi la, li dir, sa li boukou pou nou. Donn nou enn aksion ki, avek sa aksion la, nou pou res atas nou touletan, fortman avek sa aksion la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn aksion ki li fasil, me selman ena boukou rekonpans ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. Ki to lalang touletan li res tranpe dan le rapel d'Allah. E samem kiksoz rapel Allah boukou, dan boukou plas. Dan boukou plas, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn bann krwayan pou mazinn li, e pa selman mazinn li, mazinn li kathiran, boukou. Nou pran par exanp dan soura Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala dir: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. O bann ki ena iman, mazinn Allah ذكرا كثيرا. Mazinn Allah boukou. E Allah dir, وسبحوه بكرة وأصيلا. E mazinn li matin e swar. Dan Soura Ahzab. Dan Soura Anfal e Soura Jumaa. Savedir, seki nou pou lir la, li aparet dan de soura, واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Mazinn Allah كثيرا, boukou, لعلكم تفلحون, afin ki zot gagn sikse. De plas li paret sa verse la, Soura Anfal, Soura Jumaa. Allah dir, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Bann ذاكرين كثيرا, bann ki mazinn Allah boukou, e bann madam, ذاكرات feminin, ذاكرين maskilin, ذاكرات feminin. Bann om e dam ki mazinn Allah boukou, a bann la ena enn maghfira, ena enn pardon, ena enn rekonpans enorm. Allah, tou sa bann diferan, nou sa kelke verse, ena ankor bann verse kot Allah Taala pe donn lord bann krwayan pou mazinn li boukou. Donk, pou montre nou koman se enn aksion ki li telman inportan pou ki Leprofet inn swazir dan tou sa bann kiksoz ki Lislam inn preskrir, e sahabi la pe dir, "Ya Rasoulullah, li boukou lor nou." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam indik li enn kiksoz, fer zikrullah. Kouma Allah Taala dir dan Koran, "ولذكر الله أكبر." Le rapel d'Allah, li ankor enn kiksoz pli gran. Donk, tan ki enn dimoun li kapav, li fer zefor, li gard so lalang imid dan zikrullah. E samem ki, kan nou fini fer swalat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou fer sa dua la, "اللهم أعني على ذكرك." O Allah, mazinn, ed mwa, أعني, ed mwa pou mazinn twa boukou. Ed mwa على ذكرك, ed mwa pou mazinn twa. Alor, vedir ki enn mizilman, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith dan Sahih Muslim, Aisha radiyallahu anha, li dir, "كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a sak instan, li ti pe mazinn Allah. Vedir, alonze ti pe mazinn Allah, kan li pe marse ti pe mazinn Allah, dan diferan so bann postir, li ti pe mazinn Allah subhanahu wa taala. Ena enn lot hadith ankor ki montre nou gran valer de zikrullah. Abu Huraira radiyallahu anh, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ألا أخبركم بخير أعمالكم؟" Eski mo napa inform zot de aksion ki meyer? Eski mo napa inform zot de meyer de zot bann aksion? "وأزكاها عند مليككم", e aksion ki pirifie zot plis opre d'Allah, e ki aksion dan limem li pli pir opre d'Allah. "وأرفعها في درجاتكم، أرفعها في درجاتكم", e aksion ki fer zot ogmante plis an daraja. "وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة", aksion ki meyer ki zot depans lor e larzan, vedir dan sime Allah. "خير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم", meyer ki zot zwenn avek zot lennmi lor san de batay, zot frap so likou e zot bann lennmi la frap zot likou. "قالوا بلى يا رسول الله." Bann sahaba finn dir, "Wi, ya Rasoulullah, inform nou." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ذكر الله عز وجل", le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith dan At-Tirmidhi. Profet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Eski mo napa inform zot de meyer de zot bann aksion, e aksion ki pli pir e kapav pirifie zot plis opre de zot Met, opre d'Allah? أرفعها في درجاتكم", aksion ki fer zot ogmante plis, aksion ki fer enn dimoun ogmante plis an daraja opre d'Allah. Enn aksion ki meyer ki depans larzan e lor dan sime Allah. Enn aksion ki meyer ki zot zwenn zot lennmi lor san de batay, zot frap lennmi so likou e lennmi frap zot likou, vedir jihad. Subhanallah, ziska mem jihad, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe mansione. Lerla bann sahaba dir, "Wi, ya Rasoulullah, inform nou de zaksion ki meyer ki sa bann kiksoz la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhikrullahi azza wa jalla." Donk, tousala pe montre nou linportans de dhikrullah. Nou get kelke bann parol de Imam Ibn Rajab, bann zoli parol ki linn dir konsernan dhikrullah. E li dir, "Al-muhibbu ismu mahbubihi la yaghibu an qalbi." Li dir, seli ki amoure, le nom de so bienneme, de sa dimoun ki li kontan la, zame li absan dan so leker. Vedir enn dimoun tom amoure avek enn kelkin, touletan li imazinn dan so leker, ena lapanse de sa et ki ser a li. "Falaw kullifa an yansa tadhakkurahu lama qadara." Lama qadara. Sa amoure la, si dir li bliye seki to kontan, bliye seli ki to kontan, li dir, li pa pou kapav bliye. E li dir, "Walaw kullifa an yakuffa an dhikrihi bilisanihi lama sabara." E si dir avek sa amoure la, aret mansionn to bienneme, aret mansionn to bienneme avek to lalang, aret mansionn li. Li dir, li pa pou kapav aret mansione. Parski fer, linn kontan sa kelkin la, li amoure de sa kelkin la, dan so leker, li pou res mazinn li, e touletan, li pou res koz so koze. Alor sa, enn kiksoz ki vre, sirtou kan nou trouv, par exanp, enn dimoun ki linn perdi so madam, oubien enn madam inn perdi so misie, oubien enn papa inn perdi enn zanfan, enn mama inn perdi enn zanfan. Alor, telman li ti kontan sa zanfan la, zame li bliye sa zanfan la. Li res lor so leker. E li res mansionn li touletan. Sak fwa li fer mansion, li imazinn li, "Ah, mo garson, li ti koumsa," oubien, "Ah, mo misie, li ti koumsa, oh, mo madam ti koumsa." Parski li finn perdi li, alor li res mazinn li. Li kontan sa dimoun la. Alor koumsamem, dhikrullah, seli ki kontan Allah, li res mazinn Allah touletan. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dua ki li donn nou sa kalite lamour pou li, ki li fer nou touletan res mazinn li. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, "Allahumma inni as'aluka hubbak." O Allah, nou demann twa, mo demann twa hubbak, to lamour. "Wa hubba man yuhibbuk," e lamour de bann ki kontan twa. Donk, enn dimoun, li bizin dimann sa kiksoz la. O Allah, akord mwa lamour pou twa. E sa, se samem ki fer nou mazinn Allah subhanahu wa taala. Kan nou kontan Allah, nou pou res mazinn li touletan. E Imam Ibn Rajab, li mansionn enn zoli parol ankor. Li dir, "Adh-dhikru ladhdhatu qulubil arifin." Le rapel d'Allah, dhikr, se lazzat, se douser, delis de leker de bann arifin. Bann arifin, se bann dimoun ki konn Allah. Bann dimoun ki pre avek Allah, e zot konn Allah, zot ena ma'rifatullah, bann arifin. Li dir, le rapel d'Allah, se delis, plezir de leker de bann arifin, leker de bann ki konn Allah. Lakoz sa, enn parmi de bann gran savan, mo pa pe rapel exakteman, mo pa fer se Ibn Taymiyyah oubien enn lot savan de Lislam, li dir, si bann lerwa ti kone dan ki bliss, dan ki, bliss vedir kontantman, dan ki bien-être nou pe viv, sa dimoun pie la, sa savan la, sa dimoun salih la, sa Allah so wali la, li dir, si bann lerwa zot ti kone dan ki plezir, dan ki delis nou pe viv, bann lerwa ti pou lager avek nou avek zot lepe. Vedir pou ras sa happiness ki nou ena avek nou la. Vedir ki sa bann dimoun ki konn Allah subhanahu wa taala, pou zot pli gran plezir se le rapel d'Allah. "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Sertennman se par le rapel d'Allah ki leker gagn trankilite. Alor bann arifoun, bann Allah so bann bienneme, Allah so bann awliya, pou zot, zot pa bizin galoup adrwat agos, bizin fer letour dunya pou zot, kouma dir, tir plezir avek sa lemond la. Pou zot, zot plezir, li trouv la, dan leker. Pou zot, sa lemond la, se enn prizon. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ad-dunya sijnul mu'min." Sa lemond la, se enn prizon pou le krwayan. "Wa jannatul kafir." Se enn jannat pou bann kafir. Alor, sa krwayan la, dan sa dunya la, Li bare avek kat miray, vedir ena Allah Taala so bann limit. Sa pa fer li unhappy, sa pa rann li tris, non. Dan so leker ena kontantman. Dan so leker, li pe viv dan enn leta de trankilite. Lakoz sa nou trouv azordi, dan lemond ki nou pe viv, ena lestres. Parski dimoun pa mazinn Allah. Parski dimoun li les li anporte par bann kiksoz mondenn. E so bann kiksoz vinn difisil. Lakoz sa nou trouv dan hadith, selwi ki fer so traka vinn axirat, Allah fer so bann travay vinn fasil pou li. E nou konn enn lot hadith ankor, kot hadith qudsi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah finn dir, "Ya bna Adam, tafarragh li ibadati." O zanfan Adam, liber twa pou mo ibadat. "Amla'u sadraka ghinan." Mo pou ranpli to lapwatrinn avek larises. Wa amla'u sadraka ghinan, mo pou ranpli to lapwatrinn avek larises e mo pou akonplir, wa asudda faqrak, e mo pou akonplir to bann bezwin. Enn kiksoz sinp sa, frer e ser an Islam. Kouma ou santi ou dan Ramadan? Konpar ou avek ou leta, sitiasion, ou santiman ki ou pe resanti, ou feeling, ou leta despri, ou leta dam dan lemwa de Ramadan avek andeor lemwa Ramadan. Kouma ou santi ou? Pena dout ki enn mizilman, kan li dan Ramadan, li santi li tou so bann traka, si toutfwa ena traka, sa pa fatig li, parski li dan Ramadan, li pe fer dwa, li dan salat, li siyam, li fer tilawatul Quran, li pe fer dwa dan ler iftar, so sink fwa namaz regilie. Sa mizilman la, otomatikman, kan ou dan Ramadan, li enn lepok beni, e ou osi ou pe fer zefor pou apros avek Allah, pena dout ki ou santi ou boukou pli bien. Ou santi ou ena trankilite di ker. Ou latet pa fatige, si toutfwa ou ena traka, ou trouve sa bann traka la oubliye li. E sa se leta de mazine de selwi ki pre avek Allah, ki dan sak instan dan so lavi li pe mazinn Allah, alor sa dimoun la so leker ena extrememan trankilite. Samem ki Allah Taala dir, "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Bann ki ena iman e zot leker gagn trankilite avek le rapel d'Allah. "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Pena dout ki avek le rapel d'Allah ki bann leker gagn trankilite. Ibn Rajab li dir, "فإذا قوي حال المحب ومعرفته." Kan leta dam de lamoureux linn intensifie e so konesans d'Allah inn ogmante, "لم يشغله عن الذكر بالقلب واللسان شاغل." Pena okenn preokipasion ki detourn li depi le rapel avek so lalang e so leker. Kan le bien-aimé, kan, plito lamoureux, kan lamoureux, selwi ki kontan Allah, so lamour d'Allah inn ogmante e so konesans d'Allah inn ogmante, pena okenn preokipasion ki detourn li depi le rapel avek so leker e so lalang. "فهو بين الخلق بجسمه وقلبه معلق بالمحل الأعلى." Li dir, sa dimoun la, dan sa leta la, selwi ki so lamour pou Allah inn ogmante, li pe viv ant lakreasion, ant lekreatir. Li prezan, "بجسمه", so lekor la. "وقلبه معلق بالمحل الأعلى." So leker atase avek selwi ki an-o. So leker, so lekor fizikman, li pe viv parmi bann kreatir d'Allah. So, fizikman, li avek ou, li dan lasosiete, li pe travay, li dan masjid, li la, fizikman, so jism, me selman so leker avek Allah subhanahu wa ta'ala. So leker بالمحل الأعلى, avek le Très-Haut. Donk, pou montre sa, se leta de selwi ki li pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Koran, touzour, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki kantite nou bizin mazinn li. Ki kantite nou bizin mazinn li. Dan Souratul Jumu'ah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض." Kan swalat inn termine, eparpiye lor later. Sa se dan Sourah Jumu'ah. Ekout bien la. Dan Sourah Jumu'ah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله." Le zour de Jummah, kan fer lapel a lapriyer, kan donn azan, akourir ver zikrullah, وذروا البيع, e kit aste vande, e kit aste vande. Right, sa pe dir ou, kit ou bann tranzaksion mondenn, kan pe donn azan, kite, al ver le zikrullah, le rapel d'Allah. Allah ki dir aster kan namaz fini. فإذا قضيت الصلاة, kan namaz inn termine, فانتشروا في الأرض, eparpiye lor later. وابتغوا من فضل الله, al sers Allah so faver, al travay. واذكروا الله كثيرا, mazinn Allah boukou. لعلكم تفلحون, afin ki zot fer reisit. Ou'nn fek gagn lord la pou kit ou bann kiksoz mondenn, pou vinn ver le rapel d'Allah. Fek gagn lord. Kan azan done, kit tou, vinn ver le rapel d'Allah. Aster Allah pe dir, kan namaz Jummah la inn fini, pe al sers zot rizk, al travay, me mazinn Allah. Vedir pena enn moman ki dan lavi enn mizilman, li bizin les li pase san zikrullah. Lakoz sa, ena sertin bann savan, kan nou dir, kan nou sot dan twalet, nou dir غفرانك. Nou kone sa dua la, kan nou sot dan twalet, nou dir غفرانك, o Allah, pardonn mwa. Ena bann savan finn dir, se sa moman ki nou dan twalet la, nou pa mazinn Allah, dan twalet, se pa plas pou mazinn Allah, nou fer vit, nou sorti. Alor, zot dir sa pardon ki nou pe dimande la, se pou sa moman ki nou pa'nn mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, vedir ki kalite enn mizilman, li bizin res touletan, res dan zikrullah. E Ibn al-Qayyim, li dir koumsa ki so profeser, Ibn Taymiyyah, kan li ti pe fini fer namaz Fajar, li ti pe res asize lor so plas ki li'nn fer swalat, ziska soley leve, e li ti pe fer zikrullah. Sete koumsi so nashta sa. Li res fer zikrullah ziska soley finn leve. Alor, sa se enn krwayan, li fer zefor pou met an pratik. Ena bann azkar ki Leprofet inn ansegn nou, ot ki sa bann azkar, diferan azkar inn montre nou, dan bann ler spesifik, apre dan bann ler normal dan nou travay, tan kapav nou fer bann azkar ki Leprofet inn mansionn nou, سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله, tou bann azkar ki mansione dan hadith, bann azkar nou fer, nou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala atraver sa bann tasbihat la, atraver sa bann zikr la. Donk vwala, frer e ser an Islam, ki Allah Ta'ala li fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki touletan bann zakirin, bann ki touletan mazinn li, bann ki zot pa oubliye Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa neglizan konsernan le rapel d'Allah. E nou finn gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala pou res parmi bann dimoun ki mazinn Allah. Sa lord la, li vinn pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan soura Kahf. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. واصبر نفسك, pran pasians avek bann ki invok Allah, يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Bann ki pe invok Allah matin e swar, zot pe sers so vizaz e zot pe sers lasatisfaksion d'Allah. Ki vedir nou gagn lord pou res avek sa kalite dimoun la ki li dan zikrullah touletan. Donk, ki Allah Ta'ala li fer nou vinn sa kalite dimoun la ki nou res dan zikrullah touletan. E azordi se 50e hadith. Inshallah, apartir demin, nou res kelke zour Ramadan ki al termine. Nou res 5 zour, mem 4 zour petet, si pe trouv lalinn pli boner. Alor, sa kelke zour ki reste la, nou termine avek 50 hadith, vedir 42 hadith de Imam An-Nawawi e wit hadith ki finn azoute par Ibn Rajab. Nou fini avek sa. Nou pou, inshallah, pran enn, mo pena liv la a la porte de me la, e nou pou pran enn liv lor Safahat min Sabr al-Ulama. Les pages, literalman, Safahat min Sabr al-Ulama fi Tahsil al-Ilm. Dan sa sans la, tit la ete, se bann epizod dan lavi, bann fey, bann paz dan lavi de bann savan, dan pasians de bann savan, konsernan pasians de bann savan dan zot ket de lakonesans. Enn tre zoli liv ki ekrir par Abdul Fattah Abu Ghudda, ki li finn konpil, li finn tir sa dan bann liv, apel sa bann tarajum, bann liv kot bann savan finn ekrir biografi de bann savan, de bann narater de hadith, kouma Siyar A'lam an-Nubala, bann liv de tarikh, bann liv de listwar. Alor sa savan la, li finn al tir bann epizod dan lavi de bann savan pou montre kouma sa bann savan la, zot finn fer zefor e zot finn fer fas a bann difikilte dan zot ket de lakonesans. Alor, se enn liv ki tre, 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 tre zoli. Enn dimoun ki lir sa, li gagn determinasion pou li tini ferm avek laket de lakonesans. Alor, se larezon pou lekel nou finn swazir pou, inshallah, dan sa 5 zour ki pou reste, oubien 4 zour ki reste dan Ramadan, si Allah donn nou lavi, nou lir kelke bann pasaz, bann extre de sa liv la. Apre, inshallah, apre Ramadan, apre Eid, inshallah, nou gete, nou pa kone, ziska ler mo pa ankor kone, mo anvi fer enn leson ankor regilierman, me mo pa ankor fer le swa, ki size, ki topik pou koze. Par exanp, nou swazir hadith, mo ti ena osi, mo pe pans pou fer osi Riyadus Salihin, ki de Imam An-Nawawi limem. Ena plizier, boukou hadith dan sa liv la. Tigit par tigit, Allahu a'lam. E Allahu a'lam, seki nou pou swazire. Me antouka, sa zour ki reste la, inshallah, nou pou lir depi dan sa liv Safahat min Sabril Ulama, kelke bann extre, lezerman pou enn kinzenn de minit, e ki Allah Taala donn nou lasante e lafors pou la nou dan, kouma dir, dan larive la, nou pre pou arive avek bit, e nou fer dwa ki Allah Taala donn nou tawfik pou leve dan lanwit pou Laylatul Qadr, e donn nou kouraz pou fer so ibada, e li fer nou res lwin avek bann pese, e li fer nou terminn. Hein, se finision ki inportan. Al-a'malu bil khawatim, bann aksion zot dapre zot finision. Alor, dan finision la, nou bizin pa afebli, nou bizin okontrer ranforsi, e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa taala ki li donn nou tawfik, li aksepte nou bann aksion malgre ki bann erer, boukou bann erer, bann mankman ki finn ena. E pa oubliye, nou ena zakatul fitr, nou bizin tir zakatul fitr, tansion nou bliye, arive nou kapav bliye, bizin fini tire avan salatul Eid, e sirtou ki la nou dan lockdown, nou pa pe sorti, tousala, atansion nou bliye, nou tir zakatul fitr, e Allah subhanahu wa taala konn pli bien si pou ena la, pou permet nou pou fer namaz, Allahu a'lam, lalwa ki pou dir, pou dekonfine, Allahu a'lam. Allahu a'lam, me nou fer dwa ki Allah subhanahu wa taala retourn lasitiasion a la normal, li fer nou retourn dan nou bann masajid pou fer nou bann namaz normalman. E ki Allah Taala fer nou benefisie avek seki nou finn tande, seki bon, li vinn depi Allah subhanahu wa taala, e seki move, li vinn depi momem e depi Shaytan. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.